Martang yang maita damini di batana sumbun sensaru roha imana mangaramu di ati-ati da pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madi hita saluna hatani di batani hita imana tarsura di buku opat Musa video 21 ayat 11 ayat 20 sono mahatani di batani. Dungi borhat mahala Israel siani jala marsaro di obet. Dungi borhat musina sida sen obet jala marsaro di bonani duluk abarim di halongonan. Todong ni muap tukkan habicaran. Borhat musina sida siani jala marsaro martopian sungai jeret. Borhat musina sida siani jala marsaro ni bariba di sungai Armon. Namar dala di halongonan. Namar harorasian pertalpahan ni halak amori. Ay arnonido para bulaton nimo di halak kolang nimo dohot amori. Alanido ubay tarsura di bagasan buku perporangan di Jahuba mardonokon wabit. Isiba dohot mardonokon sungai di Armon. Tole muse habuasan ni akka sungai kenama wartukan ar dalam diori di pertalpahan ni Moab. Borhak musena sida siadi itu anang sumur ima sumuri nanidok ni jauh batu si Musa papungo mabangsa asa aku mangalir ay ini umat na sida uji madidio kala Israel kata ni Edion bican Cak maho adi sumur marid ditari para mahamu. Ima sumur nahina dini akka hidup nasal niti dukni halak nasana sian bangsui. Marhite siat tuko harajan marhite sian akka tuko nasida tahe. Dungi borhak musina sida siak kalongonan tu matana. Jala sian matana tu nahil. Jala sian hadil tu bagot. Jala sian pamut turura na di ladang ni Moab napatodong doh usuni pisga panatapat tukan halongangan ido saanan dihamu donga saha porsiaon sada gabi suku-suku dihita molo tiki terhapit tita gudang tak ada masalah. Manang bui donot tarupani di tonga-tonga ni masalai merdalag kita makilala iran dari bagasan ahulumun namasay terus mergacang tonga-tonga ni hahulumun do masalah nasay gudangi gak bisa datu masuk kusukun ala say margati-gati ala say terus roh amaolo kamaolon di bagasan muluna. Jalaga bisuku-suku ni bui dong. Mabek kita gabi sada. Ima isi dita mga luego. Jali isi din nagumandungan ita. Jali isi din nabui. Mangalehon. Solusi mangalehon haluaon. Siya tonga-tonga ni akka. Amaolo doak kanapait na nandiyo ka nun. Lapatan na di HP itu ni ala ni gudang di masalay gabisi malakana. Tak dimakan mati ibu, dimakan mati ayah. Namar lapatan di gabi pojok manang ala ni hamono ni dang terhata hobi tu dia mah. Pengaduan dia malah ngadi kebuntuan di jolo sopol di pero akahama sadaga bisa ada solusi do suku di tonga-tonga ni nama saya tangadong soholan marpamusadean soholan imah nakani marhapur syam sudah harus berpasrah
Ido topik ni minggu tahun Jehovah mangaleon ay aguguan. Gabeta ida los ido na masa tu tonga-tonga ni bangsa Israel di parhorsihani ta ida na nakaingani di patorang di si parborhat ni bangsa Israel na mulai di perdalanan di akka perdalanan sida gudang ni akka halongangan do gudang ni akka ima hamaulun bahkan di perdalanan ni nakaringan ita ida do bagaimana umat Israel menyaksikan penyertaan Tuhan nang pesongoni pae nang pesongoni di perdalanan ning muluna sida bahkan di segala kebutuhan idora ekosa da kota di situasi apapun na taida nakaingani di na berpindah-pindah namar pindah-pindah na sida gunung tu gunung rura tu rura alai na bagas taida Tuhan selalu mencukupkan kebutuhan mereka dan mencukupkan ima aik hanguduan di nasida debata do mata di aik di nasida ido na yang beringot tadi hamakka do ngasaha porsia alani di minggu letare ala minggu letare mon namar lapatan minggu marlas ni roha diju marlas ni roha bah beli barang tawado nak kaningan ni son natar dakengan merlas ni roha di tonga-tonga ni akka parukion akka namasa akka nape alai di dok merlas ni roha nala naung dia si debata merlas ni roha ala di pelua debata merlas ni roha ima ala debata do sumber ni kebutuhan ni bangsoi ido molotei dari turpukon di patorang do di perdalanan do di pengalaman ni bangsa Israel do akka inganan peradan nasida do akka huta do akka dulu nasa nasida di parhorsihani teida do nakaingani tonga-tonga ni akka perdasida na luar biasa ima di panarihono ni di bata di sipanganu do nang si inuman. Modo tere di perdana bangsa adorang susah di obit tunggajang do perdana sida gup parukilun alam memang kedonot tano alani hatakang ni rohana sida do ala setong do nasida di tubuh de bata setong do nasida di de bata ima kanani ima asini roha anggo sa sitong nanian ba masih marumutu masih orang nomor dedi alai dilun di bata do tong sipangan terlora aik si imon nasida alani do dia makka do ngasaha porsia di turpuko di ju do tu hita i manakengen di patorang do huaso ni di bata nama dongani nama ngalio bubu di nama mulus akka parkilo ni dasida di holak kolang ni akka bangso na asing jala dihaliangi akka bangso nasi sa sitong naik keberengot tado luar biasa do tangan di bata manugunugu nasida luar biasa do padran nasida alani ikku berengot tamanian jala berengot ni bangso ima wasui halongangani na sungguh bugabibui madot nasida maddai akka pasu-pasu ni di bata di bangso-pasu di bata do bangso nai di tiki marsaro nasida di obet di liod do ima nakangani akka sipangan do sinuman nasida sa liling pigaari nasida ni si jala di bad di bata do tu nasida ima lubi siap na pikiran ani do dia makka do ngasaha porsia do nanayang doonon ni tulpukon di tonga-tonga ni perdalanan ni nasida ima di pesan na pinasa ni di bata tu si Musa dohot ng tu bangsoy na perjulu naneng doonon ni di bata do Tuhan yang mencukupkan segala kebutuhan umatnya. Udah na perjulu teman-teman. Tuhan mencukupkan. Jadi sada ketetapan di debata dui dan paluasun debata bangso nai raparon
dan palasone di bata na sida mate kelaparan. Alani di waktu di bata bagaimana mereka supaya dapat bertahan hidup, maka Tuhan memberikan sebagai sumber kebutuhan. Ilir di bata do hang itu na sida, karena itulah Tuhan menjamin ketersediaan kebutuhan mereka. Hidup benanak yang tidak sepuluh luar biasa dikumpulkanlah bangsa itu, maka aku akan memberikan mereka air kepada mereka sepuluh romi. Namar lapatan dulu si berengotat dan adong nasotar patu pada bata bahkan di ayat satu pitui merbul-bul do ayat sesumuri pola do marid dinasida namang gali namang nanilehong iman akengani ayat luar biasa berjumlah ayat naking didok di ayat seujui madid di hala Israel ma sada eddi bicat maho ali sumur marid di tari parmaham luar biasa iman akengani berjumlah dilihat di bata ayat hangun buani tanganung baku berengot tadurupani Tuhan kita adalah Tuhan yang tidak pernah berubah untuk mencukupi kebutuhan umatnya itu. Tuhan menjamin setiap orang yang mencari dan tidak akan berkekurangan. Hidup banyak tidak di Psalm 20 ayat 10 dan kaya di bata male akka ianakon. Bahkan di si Paulus di Filipi 4:10 di Filipi 4:10 luar biasa dulu di si Paulus. Segala keperluan, segala perkara, segala yang kita butuhkan hidup ibadah, segala keperluan kita berdasarkan kekayaan dan kemuliaannya Tuhan akan memenuhi di dalam Kristus. Begitu luar biasa di hati si Paulus asana kolsoak kita di bagasan mulut. Nah kedua aku neng dohonon nih terpukodo iman dengan Tuhan adalah gembala kita jauh badu si parman kita kedono tama dak kahurangan kita nung ngasih jujuk na tabigi apalagi nadok ni Psalm 27 nomor 8 di sada paridangion jauh ba si parman au dan taga mengurangan au gak bisa ada prinsip do jakana persia lapatan na di prinsipi itu nak kengani na didok na gak bisa ada ede di tonga-tonga ni bangsu gak bisa di na sida do gak bisa ada jauh ba si parman au muncul mamusi di pemahaman nasida ima nang di palos debata nasida hakurangan. Ra odo gabe berengota di tonga-tonga ni perdana ni ngurutta. Ima na jahuba si parmahan. Molo nunga jahuba nama parangita tu dibudu kita tu japalan na Roma. Dan tu japalan na sarong. Dan gabe tu dan gabe tu olan tu gurun pasir alai di patu padi patado di gurun pasir di dia pe marengana di halongangani benon na do si pangano do si inomot ai natiu udah yang ya paso beri bata tengok do geram ima sumur meriba manang ai napet alai di ai napet itu nak kengani bahwa pemahaman orang itu air itu pahit tidak akan mungkin bisa diminum alai roro di bata dengan ima firman Tuhan mengubah air pahit menjadi air manis. Gak bisa dulu ima ala jauh besi parmahan dohot nama narihon dohot nama ngalehon pasu-pasuna tudong-tudongan ni bangsone. Nah berpudi ma nanang dohonan itu kita dia berkadong sahapur siau asa tuntakas tidak kita dia me padao ma tunggu siang mulu ungut-ungut sungut-sungut akan merampas selas dewata sukacita kita itu na yang hidup merminggu letare na hidup na padao ma ungut-ungut sungut-sungut akan menghilangkan damai sejahtera dalam hidup kita sebab sifat ungut-ungut membawa kita tidak produktif dan menambah masalah bagi kita dan bahkan tidak mengenal berkat yang kita terima itu hal permuduh dan dia otomat dok melihat alani hima nobalga na pinengi si Musa tonga-tonga ni bang si marhite minggu letare supaya sungut-sungut itu dibuang alani di payung itu kita sungut-sungut tidak akan memberi
kita kesempatan untuk bersyukur. Sebab orang yang suka bersungut-sungut masuk dalam kategori orang yang serakah. Ala parumutu bereng manang ngisi pe ala ni manang ngasitu mang dapat dita manang ngisi pe asal kolonda barumutu ulon nai jol mana serakah bereng ko timado ko ati. Udi pe tempat to ni, udi pe mangule. Tak na kolonda barumutu las di ba itu pakal-pakal ni. Uangi lo pa tak di barumutu. Ido molu ni parumutu na sudah guru do honor lupa nih ya bu ya molu ni do beno macampar di parumutu ini kata bu alai baju nang baba ai sipata bo do ko macampar di parumutu mutin ngiri dui jadi no sudah ngani do kita parumutu alani umutu abe kita di usia di batang jalan perpuri umutu sumut adalah jerat iblis untuk menghantar kita ke dalam kebinasaan. Uhama ko wando ita di beri namaraga gitu lo mo de wande bata ide benyedo si Paulus di sana Korintus 10 ayat 1 ayat 10 sari. Di sana Korintus 10 ayat 10 sari, janganlah kita mencobai Tuhan seperti yang kita lakukan oleh beberapa dari mereka sehingga mereka mati di pangut ular, dan janganlah bersungut-sungut seperti yang dilakukan oleh beberapa orang dari mereka sehingga mereka dibinasakan oleh malaikat maut. Semua ini telah menimpa mereka sebagai contoh dan dituliskan untuk menjadi peringatan bagi kita yang hidup pada waktu di mana zaman akhir telah tiba. Jadi bahasa sombahku maida karongan daripada ome asa unang para unang mahas para mutungut nita atong asa unang gabi si para mutungut ikut tengok kita harus sadar bahwa kita menjadi orang percaya bukan berarti hidup kita akan 100% aman dan nyaman. Tahu alai paling otak tado buku dong sama sinjuk pangai dia tetap bersyukur apapun yang terjadi. Di loko dia lapor terpuji dalam Tuhan, apapun terjadi dalam hidupnya terpuji hidup mului napor syeh baru di sini patut otak kualitas nih hapur syaitan. Kualitas iman kita terlihat adalah di saat kita mampu bersukacita merlas niroha marletare rom 10 bersukacita dalam pengharapan sabar dalam kesakan dan tekunlah dalam doa. Amin. Mulia temariho kali Tuhan di bata merihitiatan nabedi. Amin.